Значит, сигаланашкахь, وهو الله, и АллахӀ Дела ву иза, في السماوات, сигаланашкахь, وفي الأرض, латтахь. Нагахь санна, ваххабисташ дуьйцучуьнга ладоьгӀчехь хьуна хьан ма хаззара, нагахь санна, Ӏарш тӀехь ву, аьшна сигалахь ву, сигалахь бохуш, лахь а ца лахь а и Дела, стигал, тӀаккха и цунна меттиг сацае бохуш, ахь меттиг ца сацехь, ахь меттиг цунна ца сацайой, и вац бохург ду хьан олу цара. Ва собар де, и меттиг кхоьллинарг мила ву? Дела ву. Вай хьашт вара, и ши некъ бен бац цигахь, и меттиг кхолларна а, зама кхолларна а, Ӏарш кхолларна а ши агӀо бен ца йолу цунах. Цхьа агӀо хӀун ю? Делан Ӏаршал доккха махлукъ дац Дала кхоьллина. Махлукъ, доккха махлукъ. Я шен ницкъ гучубоккхуш, я чӀагӀо гучуйоккхуш, я вазал гучудоккхуш. Цхьа некъ бу хьуна. ШолгӀа болу некъ я оцу Ӏарше хьашт хила везара иза. Ткъа Аллаху Самад ма боху Дала Къуръан чу, хьашт вац ша цхьана хӀумане. Долу хӀума шега хьашт ду. ТӀаккха оцу ши некъах цхьаъ бен ца хилча, и меттиг, нагахь санна, и меттиг ша кхоллар царна соцуш далахь, и Дела хилар, тӀаккха ами цунах зависиташ ма хуьлу, цунах хьашт хуьлу иза тӀаккха, оьрсийн маттахь зависит хуьлу. ТӀаккха иза хӀун тавхьид ду иза, иза хӀун къамел ду иза, иза хӀун Дела цхьаъ вар ду иза, и ма тамашийна Дела цхьаъ вар ду церан дерг. Ахь меттиг ца лаьцчи, Дела вац бохург ду хьан иза олуш. Ткъа меттиг Дала кхоьллина ца хиллехь, ткъа хӀун дагадара вай? И Дела волчара дӀаволуш вара иза. Ал-Бакъи, ша тӀаьхьа вуьсур волуш волу, Ал-Аввал, Ал-Ахир. Шен кхин хьалхе а йоцуш, чаккхе а йоцуш, ша цхьаъ волуш волу, даимана волуш волу, дӀатир а воцуш, дӀатилла а воцуш. Хийцалур а воцуш, зама цунна тӀехь хийцалуш а йоцуш, цхьана хӀумано хийцалуш а воцуш волуш волу АллахӀ Дела. Вай Ӏарш хӀун ю, кхолла а ца кхолла а цунна? إن الله على كل شيء قدير. Цунна хӀун оьшу Ӏарш? Ӏарш оьшуш ю цунна? Цхьанний хӀумане хьашт ву иза? Вац. ТӀаккха кхара хӀунда тосу иза оцу хӀуманах дӀа? ТӀаккха нагахь санна цара дуьйцучуьнга ладоьгӀча, кхузахь хӀун боху? وهو الله في السماوات وفي الأرض. Сигаланашкахь Дела ву иза, латтахь Дела ву иза тӀаккха. Сигаланашкахь Делан керахь ду дерриге а, сигаланашкахь мел дерг, латтанашкахь мел дерг Делан нуьцкъаца ду, Делан керахь ду боху маьӀна ду-кх. И боху ду-кх иза. Ткъа шолгӀа долу аят ду: وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. И Дела ву иза, сигаланашкахь илах Дела волуш, латтанашкахь Дела волуш.